W 2018 roku przeprowadziliśmy ankietę, w której wzięło udział ponad 2000 osób deklarujących się jako Ślązacy. 90% z nich zadeklarowało, że chciałoby nauczyć się śląskiego lub poprawić jego znajomość. Jak to zrobić? Jak nauczyć się śląskiego? Przecież nie uczy się go w szkołach, a nie każdy miał szczęście wychować się w rodzinie, w której wszyscy go dali. Przedstawię Ci teraz 3 sprawdzone sposoby na skuteczną naukę śląskiego. Sposób pierwszy. Znajdź kogoś, z kim będziesz mógł porozmawiać. Jeśli kiedykolwiek uczyłeś się jakiegoś języka obcego, a na pewno tak było, to zdajesz sobie sprawę z 2 rzeczy. Po pierwsze, że nie ma lepszego sposobu nauki niż rozmawianie z kimś, kto posługuje się danym językiem, a po drugie, że właśnie wtedy, kiedy jesteśmy niejako zmuszeni do rozmowy w danym języku, uczymy się najwięcej. Oczywiście ze śląskim sytuacja jest o tyle trudniejsza, że zarówno ty, jak i twój potencjalny śląski rozmówca posługujecie się polskim. Więc nawet jeśli odezwiesz się do Ślązaka po polsku, on ciągle będzie wiedział, o co ci chodzi. Ale możesz spokojnie umówić się z kimś, że będzie do ciebie mówił wyłącznie po śląsku. No dobrze, ale gdzie znaleźć kogoś, kto go do po śląsku? To wcale nie jest takie trudne. W pierwszej kolejności zastanów się, czy ktoś w twojej rodzinie posługuje się gotką. Może dziadek, może jakiś wujek. Zawsze to dobry punkt zaczepienia. Jeśli nie, rozejrzyj się uważnie po swoim otoczeniu. Może masz jakiegoś sąsiada lub sąsiadkę, zwłaszcza w starszym wieku, która go do po naszemu. Możesz w ten sposób zrobić niezły deal. Ktoś będzie miał rozrywkę i urozmaicenie monotonnych dni, a ty nauczysz się go dać. Spróbuj. Acz wiek nie jest tu oczywiście warunkiem koniecznym. Nie jest wcale wykluczone, że ktoś spośród twoich znajomych pochodzi z takich miejsc na Śląsku, gdzie śląsko-gotka można wyssać z mlekiem matki. Nasłuchuj uważnie podczas wypadów na piwo, stwórz ogłoszenie na Facebooku, rozpytuj, a na pewno kogoś znajdziesz, z kim będziesz mógł pogadać. Dzięki temu zyskujesz dostęp do żywej gotki i masz okazję przećwiczyć wszystko, czego się nauczysz. Zasada druga. Czytaj. W ciągu ostatnich kilku lat na rynku okazało się całkiem sporo pozycji napisanych w całości po śląsku. Część z nich wykorzystuje ślabikorzowy sposób zapisu w różnych wariantach i właśnie te książki rekomenduję Ci w pierwszej kolejności. Od czego warto zacząć? Chociażby od Leanderki Rafała Szymy, tłumacza w ponaszemu.pl. To niezbyt obszerna pozycja, w dodatku zawierająca opowiadania, a więc łatwo będzie Ci do czytania podejść małymi etapami. To książka, z którą śląskiego można się śmiało uczyć. Napisana solidnie, z dbałością o językową poprawność i regionalną spójność. Co więcej, poznasz w niej prawdziwy język, taki domowy, który można wciąż jeszcze usłyszeć na ulicach śląskich dzielnic i miasteczek. Na początku sprawdzi się też kryminalna seria Marcina Melona o komisarzu Hanusiku. To lektura łatwa w odbiorze, a przy tym z pewnością wartościowa. No i nieraz doprowadzi Cię do śmiechu. Absolutnie nie obawiaj się tego, że sięgając po śląskie książki nie zrozumiesz, co czytasz. Nawet jeśli pojedyncze słowa będą dla Ciebie niezrozumiałe, to większość powinieneś bez trudu odczytać z kontekstu. A nowe, nieznane słówka możesz sobie podkreślać podczas lektury i potem sprawdzać je w słowniku czy w internecie. Jeśli posługujesz się śląskim swobodnie, ale chcesz poćwiczyć właśnie czytanie i nauczyć się pisać po śląsku, możesz sięgnąć po bardziej zaawansowane pozycje po śląsku, na przykład zbiór Dante i Inksi, który zawiera tłumaczenia światowej klasyki poezji autorstwa Mirosława Syniawy, czy też przekład Dracha Szczepana Twardocha autorstwa Grzegorza Kulika. Sam Grzegorz zresztą również współpracuje z ponaszemu.pl. Zasada trzecia. Ćwicz wymowę. Zasada trzecia jest bezpośrednio powiązana z drugą. Oczytanie i znajomość zapisu gotki zdecydowanie pomoże Ci odpowiednio wymawiać i akcentować wyrazy.
Będziesz wiedział, że jeśli widzisz w zapisie o z daszkiem, to czytasz łokno, łostuda, łoszkliwy, łopsztalować. Jeśli słówko jest zapisane o z kreseczką, będziesz czytał krumleuter, umaszuły, górny, prostokąt. Kiedy zaś zobaczysz o z rogami, przeczytasz je różnie, zależnie od tego, którą wersję gotki stosujesz. Trowa, trouwa albo trauwa. O tym mówił więcej Rafał w jednym z naszych poprzednich filmów edukacyjnych. Jeśli jeszcze go nie widziałeś, zajrzyj do niego po obejrzeniu dzisiejszego odcinka. Link znajdziesz w opisie wideo. A przede wszystkim, chcąc ćwiczyć wymowę, dużo słuchaj. Właśnie po to jest wspomniane już przeze mnie oglądanie naszych filmów. Dzięki nim uczymy się słów od razu we właściwym brzmieniu. Przyjrzyj się, jak ludzie układają usta, kiedy wymawiają poszczególne wyrazy i spróbuj to powtórzyć. Możesz nawet ćwiczyć przed lustrem. Jeśli zaś szukasz czegoś więcej, to sprawdź nasz wideokurs Śląskiej Gotki online. Na ten moment ukończyło go już niemal 250 osób i każda z nich otrzymała indywidualny certyfikat. Dzięki niemu nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a w pakiecie zyskasz także 100 stron ćwiczeń. O naszym kursie było też głośno w mediach. Materiały na jego temat ukazały się w Gazecie Wyborczej, Telewizji Silesia czy Superstacji. Więcej szczegółów i informacji o aktualnej promocji znajdziesz na stronie kursgotki.pl. Jeśli podobał Ci się ten film, to daj nam lajka i suba. Dla mnie to najlepsza motywacja do tworzenia kolejnych materiałów o śląskiej gotce. Do zobaczenia wkrótce.